Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Uumasut miluumasut igitakuneersunit sunnigaaqisut misissuinerup nutaap takutippaa. Ilimagineqartumit annertuneroqisoq paasineqarpoq. Miluumasut imarmiut nerisassanngikkigut nakorsap Henning Sloth Pedersenip inassutigaa. Tusartareerparput maannali suli anneroqisoq paasivarput. Kalaallit arnat naartusut 600 sinneqartut Henning Sloth Pedersenip Syddansk Universitetimeersunik Harvard Universitetimeersunillu suleqateqarluni misissorsimavai. Af de 600 gravide, som vi har set på fra 2002 til Naartusut 600 2002-mi 2004-p tungaanut misissortarsimasugut tunngavigalugit tamanna naartumik katatsisarnerit amerleriarsimanerinut aamma toqunartoqarnerulernermut qularutissaanngitsumik atassuteqartoq paasivarput. Qitornaat ullumikkut 11-it 12-illu akornanni ukioqartut issanngusarnermik, tassa astmamik, eksemeqarnerunermik aamma ADHD-leriartornermik eqqugaanerupput. Aammali timaanni toqunartortaqarnerusut ineriartornerat arriinneruvoq aalassarlunnerullutillu. Misissuinermi paasisatik ilungersunaqisut ernumalersitsi-sullu Henning Sloth Pedersenip isertuutinngilaa. Nunammi suliffissuaqarfiusut ukiorpassuarni mingutsitsinerat Issittumi uumasunut sunniuteqarnerluppoq. Toqunartup taama annertutigisup timimi uninngalersimanera imarmiunik miluumasunik nerisaqarnermeersuuvoq. Misissuinitta 30 sinneqartut tamanna takutippaat, tassa miluumasup orsuaneersuuvoq neqaaneersuullunilu. Miluumasut utoqqaanerit anginerusullu toqunartortaqarnerusarput, taakkualu inunnut unerartarput. Igitakuneersut inummut pigaangamik nungutinneqarsinnaajusartarput. Tamakku naartusup naartuanut ingerlaqqittarput, qitornaalu siulleq toqunartumik akulinnik annertunerusumik uninngasoqalersarluni. Timimut unerartut kræfteqalersitsisinnaapput, hormoninik ajoqusiisinnaallutik timip illersuutaa sakkugallisittarpaat kinguaassiorsinnaanerlu ajortumik sunnertarlugu. Tamakkunanili suna ajornerunerpa? Kisiannili tassa napparsimanerulernermik kinguneqassapput. Inuiaalli nerisannaavi soorlu mattak, puisip neqaa orsorlu nereqqujunnaassallugit misigissutsinik aalatitsissaqaaq. Nerineqassanngitsut qaquguluunniit inassutiginianngilara. Mingutsitsinermeersut timimut pinnginnissaat qanoq anguneqarsinnaanersoq aperineqaraangama oqartariaqarpunga miluumasut imarmiut anginerugunik taava toqunartortaqarnerussasut. Tassa nassuitsumik akissutissara taannaavoq. Toqunartorli naartumut ingerlateqqinneqartarpat ileqqorissaarnermut aamma tunngasinnaavoq. Inuup kisimiilluni akisussaaffiginngilaa. Imaassinnaavoq nammineq napparsimassutigilinngikkaa nerisaralluarsinnaallugillu, kisianni tassa kinguaariit tulliit sulilu tullii ajoquserneqassapput. Toqunartormi kinguaannut tullernut ingerlaqqittarpoq, tassalu taakkua ajoqutigilertussaavaat. Misissuineq suli naammasseqqajanngilaq, Henning Sloth Pedersen tamatuminnga suliaqarniarluni 2017-ip tungaanut atorfeqarpoq. Nuummi assersuutigalugu terissanik ukiakkut illup iluinut isaasartunik nungutsikkuminaatsunillu uumasoqarpoq ajoqutaasunik. Taakku nappaatinik inunnut tunillaasinnaapput. Silaannaap kissatsikkiartornerata nalaani nappaatinut uumasunullu ajoqutaasunut illersorniarluta Inatsisartut inatsimmik maanna sukateripput. Politikki uernaannaanngilaq, aammali quilertaamertitsisinnaavoq. Zoonosit Inatsisartut ippassaq oqaluuseraat. Zoonosit tassaapput uumasut nappaataat inunnut tuniluuttartut. Soorlu assersuutigalugu salmonella perlerornerluunniit. Inatsisartup silaannaap kissakkiartornerinut atatillugu sillimmartaarnerminni assersuutigalugu teriarsuaqalinnginnissaa anguniarpaat. Pulateriaarsuutillip teriarsuit nerukkaatissanni siornaanngortoq qimaasoorutigai. Taakku illup naqqani iniliorsimapput piaqqillutillu. ISS-imi uumasuiaasartut teriarsuit 12 piaqqisimasut nassaaraat nungutillugillu. Og de er så søgt tilflugt inde i bymidten. Taakku illoqarfiup qeqqani qimaaffissarsisimapput. Ataatsip piaqqisimapput, taakkuli sumut qimaasimanersut inuit qujanartumik takusimavaat. Naqqup qeqqani misissuilluta tumaat takuagut. Taakku malittarigatsigit inaat arlalinnik piaqqiffigisimasaat naammattoorpagut. Taakku toquppagut kingornalu teriarsuaqalersimaneranik tusagaqaqqinnata. Teriarsuit piaqqiorlutik sukkasoorujussuarmik amerliartortarput. Nunatsinnili teriarsuit akuttunerusut terissat nalinginnaanerupput amerlaqalutillu. Taakkua maannakkorpiaq illunut silamiit kiannerusumut isaapput. Terissat nappaatinik nassataqarsinnaapput. Terissat tyfusinik nappaateqalertut siusinnerusukkut inalukkakkut salmonellartunik taasarpaat. Nappaatilli allat aamma nassatarisinnaavaat. Pingaartumik utoqqaanerusut meeraanerusullu tunillatsianerusarmata tuaviortumik iliuuseqarfigineqartariaqarput. Saaluallaat ilaat tassa kakerlakkit Nuummi 1970-ikkunni amerlasoorsuupput. Taakkuli qujanartumik nungutinneqarsimapput. Ungasinngitsumili tikittut ilaasa kuffertianni nassaartoqarpoq. Kalaallit Nunaanni nalinginnaasumik uumasuunngillat, tikittulli nassataanni soorlu kuffertiniittut tamaaniilersarlutik. Inuit nunanit allaneersut tikittut kakerlakkinik nassataqartoorsimasut siumorpakka. Tamaanili qujanartumik ukiuuvoq. Taassuma tikittup illu najugaa sapaatip akunneri sisamat missaat qaangiutiinnartullu kakerlakkinik ulikkaavissimavoq. Saaluallaat allat Iikkap Kumai nungutikkuminaannerpaapput, Bjarne Biilmannip nungutinniaqataaffigisimavai. Piaqqiniartarnera sivisoqimmat uumasoq akornutaasoq ajornerpaasoq nungutinniaruminaannerpaasorlu oqaatigerusuppara. Manniliortarpoq, manniilu sapaatip akunneri sisamat qaangiukkaangata aatsaat tukertarlutik. Mannii mikingaarmata takuneqarsinnaanngillat. Piaqqallu sapaatip akunneri siullerni marlunnik isaannarmik takuneqarsinnaanngitsut. Sukkaqisumik alliartortarlutik. Taakku siniffinniit meterip ataatsip missaani ungasitsigalutik uninngasarput. Taarsiaangat aattorfissaminnut pisarput. Aattorfigilaariarlugu uninngaffimmininnut pulaqqittarput. Iikkap kumaqarsimappat tungip aattaqalaarneratigut takuneqarsinnaasarpoq. Politikerit inatsimmik akuttunngitsumik nutarterisarnerat Bjarne Biilmannip uumasupiluiaasutut ukiuni 15-ini sulisimasup nuannaarutigaa. Det er en virkelig god ting. Hvis ikke vi gør det, så kan det udvikle sig til det værre. Ajunngilluinnarpoq. Taamaasiunngikkuttami ajornarujussuanngorsinnaavoq. Assersuutigalugu Australiami tamakku pillugit sakkortuumik aqutsisoqarpoq. Inatsit sukaterneqanngippata nappaatinik ajornerpaanik takusalersinnaavugut. Danmarkimi tuttuusat nappaalasimapput. Tuttut maaniittut taamaattumik nappaateqaleraluarpata qanoq pisoqarsinnaanera naluaraluunniit. Taamaammat inatsit taanna sukatertariaqarpoq. Naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep KNT-p avaleraasartuunik pisassinneqarneranut atatillugu suliami aalisarnermut kingusinaarluni attuumassuteqarpallaarnini nalunaarutigivaa. Tamannami KNT-p avaleraasartoorniarnissamut akuersissummik qinnuteqarnerata nammineq naalakkersuisoqarfimmit tigusaata kingunerujussua aatsaat pivoq. Naalakkersuisup nammineq attuumassuteqarpallaarnini naalakkersuisoqarfia ilanngulluni ilisimasimanngilaa. Tamanna utoqqatsissutaanngitsoq Transparency International Greenlandip siulittaasua oqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup suliffeqarfimmi akiliisinnaajunnaaqqiaalluni ajornartorsiuteqartup avaleraasartuunik pisassinneqarneranut atatillugu attuumassuteqarpallaarnini qanga nalunaarutigisimaneraa soqutigisaqaqatigiit politikkerillu paasiniartuaraluarpaat maajili tamaat erseqqissumik akineqarnatik. Karl-Kristian Kruse naalakkersuisunngornini tikillugu KNT-mik piginneqataallunilu siulersuisunut siulittaasuuvoq. Piginneqataaninili ilaquttaminut qanigisaminut aatsaat februarimi tunniuppaa. Tamanna nammineq naalakkersuisoqarfimminut qinnuteqarnerata kingorna pisoq aalisarnermut naalakkersuisoqarfiup avaleraasartoortassanik agguaaneranik misissuinermi takuneqarsinnaavoq. Naalakkersuisoqarfiup avaleraasartoortassanik KNT-mut tunniussinerata nalaani attuumassuteqartutut nalunaaruteqanngilaq, taamaasiornissanigooq ilisimasimannginnamiuk. Kukkunermut tamanna utoqqatsissutigissallugu naammannerpa? Transparencyp siulittaasua tamanna pillugu ima oqarpoq. Altså, man kan sige, at uvidenhed burde ikke være nogen undskyldning. Ilisimasaqannginneq utoqqatsissutaasinnaanngitsoq oqartoqarsinnaavoq. Namminermi piginnittuunini kingornalu ilaquttami piginnittuulernerat pillugu mianersortariaqarnerminik pasitsatsisinnaagaluarmat tamanna qularutissaanngilaq. Naalakkersuisoq attuumassuteqartoq Naalakkersuisoqarfiup aatsaat maajip arfineq-pingajuanni paasivaa. Suliap ingerlanneqarnerani oqaloqatigisimanagu suleqataasut misissuisunut oqalupput. Tamannali uppernarsaatissaqanngitsoq misissuisut allapput. Karl-Kristian Kruse naalakkersuisunngormat siulersuisunut ilaasortaanera misissorneqarmat taamanili paasineqareersimassagaluartoq aamma allapput. Tamatumunnga Anita Hoffer ima oqarpoq. Altså, man kan sige, rapporten er jo ret klar, at det burde de have været opmærksom på. Tamanna eqqumaffigisariaqaraluaraat nalunaarummi erseqqippoq. Naalakkersuisoqarfiup nammineq eqqumaffigisimanngippakku suleriaatsit taamaammat misissoqqinneqartariaqarput. Naalakkersuisoqarfimmi nutaamik naalakkersuisoqalerpat taannalu arlaatigut piginnittuusimappat naalakkersuisunngortoq qaqugukkut attuumassuteqarpallaalissanersoq naalakkersuisoqarfiup eqqumaffigisariaqarpaa. Naalakkersuisoqarfimmi suleriaaseq taamaattoq nalinginnaasuusariaqaraluarpoq. Tamannaluuna nalunaarummi isornartorsiorneqartoq. Namminersorlutik Oqartussat pissaanermik atornerluinermik pisuutinneqassanngikkuni qanoq iliorsinnaappat? Altså, jeg vil mene, at det, man kunne gøre, det var netop at være meget mere skarp i sine procedurer. Nutaamik naalakkersuisoqaleraangat suleqatigilinnginnerani suleriaatsit nalilersoqqissaartariaqarput, qaqugukkullu attuumassuteqarpallaalernissaa paasikannereerlugu tamanna nalinginnaasuusariaqaraluarpoq. Tamanna ingammik aalisarnerup iluani nalinginnaasuusariaqaraluarpoq. På fagområder som fiskeri. Ingerlatsinermik misissuinermi takuneqarsinnaasutut KNT-mut pisortaq Michael Petersen aamma Siumumi allattaanerusoq qinnuteqaatini qanoq ingerlanersoq Naalakkersuisoqarfimmi pisortamut mailikkut toqqaannartumik apeqqutigisimavaa. Timmisartoq Tassu nunatsinni 1979-imili timmisartuussisalertoq Nuummiit oktobarip qeqqani naggammik qangattarpoq. Arnaq timmisartumi 1974-imi inunngortoq inunngorfimmi aallalernerani aalateriartorluni mittarfimmiippoq. Dash 7 Canadamut nuunneqarpoq Nuummiillu ullaap tungaani kingulleq aallarluni. Arnap timmisartumi inunngortup inunngorfini Dash 7-ni naggammik ornippaa. Sumilu inunngorsimanersoq aperigatsigu ima akivoq. Akinneq ajorpakka ilaanni, taava ilaanni akiinnartarpakka timmisartumi inuusimallunga. Taava sumiuivimmi taava? Timmisartormi. Arnarulunnguup angajuata nukartaasani qilanaarisimaqaa. Arnaat qaammatinik marlunnik sioqqutsilluni ernisulertoq Dash 7-imut ilaalluni Ilulissaniit Nuummukarpoq. Timmisartumiinnerminni eqqissisimaartinneqarsimasorujuugami nikueqqusaanani, masseqqusaanani innangaartitaannginnaavilluni. Ernisunninnilu malugigaluttuinnavillugu WC-liarusuinnaavilluni. Asuliinnaq takusimagamikku sunaaffa isigai nuereersimasut papattallutillu erninissaq piareersaatigipallussimavaat, taamaalilluni timmisartumi inunngorsimavoq. Dash 7 tamarmik Canadamiut timmisartuutileqatigiiannut Transcapital Airimut Torontomi qullersaqarfeqartumut tunineqarput. Dash 7-it siulliit marluk martsimi tasamunnarput. Tassalu kingulleq ullaaq manna Canadaliarluni tigivoq. Nukartaavata timmisartumi inunngorsimanera angajuanut ilaqutaasalu sinnerinut immikkut ittuuvoq. Assigiinngitsorpassuupput alutorinnittoqartartorujuuvoq. Taava aamma meeraagama nuannarisartorujuuara, nukanga timmisartumi inunngornikuuvoq. Assigiinngitsorparujuit ilaqutariinni eqqartugaatsiartarnikuuarput. Arnap Dash 7-imi inunngortup inunngorfini aalateriffigaa. Taassuma Dash 7 maqaasissanerpaa. Taamaallaat immaqa takoqqinnginnissaa. Qanormi oqaluttuarfigitittarpit una timmisartumik inunngorsimanerit pillugu? Kalaallit Nunaanni kisima timmisartumik inuusimasunga tamakku pajak. Air Greenland Dash 8-nik arfineq-marlunnik ilaasartaateqarpoq. Nunatta katersugaasiviata pigisat tammatsaaliorniarlugit kalaallit nipilersugaat nutaanerusut 1990-ikkunneersullu ujartorpai. Ilisimasat 90-ikkunni nipilersukkat katersorneqarnissaat siunertaavoq. Jamen, det er sådan, at vi på museet er i gang med, vi har Katersugaasivik katersisarnissaminut periuseqarpoq, ukiut qulikkuutaat siuliineersunik ukiuni qaangiuttuni katersisimavugut maannalu 90-ikkunnut killissimalluta. Kalaallit 1990-ikkunni nipilersortartut nipilersugaannik ilisimasaqaruit nunatta katersugaasiviata attaveqarfigerusuppaatit. Suulli uku ujartorneqartut? Jamen, helt konkret, 1990-ikkunni kalaallit nipilersortartut immiussaat videollu kassettebåndiniittut, nuussuarni LP-niittut aamma CD-niittut ujartorpavut aammali soorlu plakatit assilisat inuit tusarnaariarlutik namminneq assilisaat. Arnat erinarsortartut 90-ikkunni aamma saqqummeriartulerput. Det, som der jo er ved 90'erne, det er, at vi ser for eksempel 1990-ikkunni malugisatta ilaat tassaavoq kalaallit nipilersortartut tuluttut erinarsortalermata. Aammali siusinnerusukkutulli politikkikkut tunngasunik taalliortoqartarpoq. Aammali inuunermut tunngasut taalliarineqartarlutik. Minnerunngitsumik taamani allannguutaasumik pisoqarpoq. Tassa arnat erinarsortartut kalaallit nuannarisaannut ilanngupput. Siusinnerusukkut angutinit erinarsornerusartut arnat saqqummerilerput. Står som kvindelige solister, stærke kvindelige solister. Nuuteeqqat CD-t atorneqalermata kassettebåndit atorunnaarneqarput. Ullumikkullu internetsikkut tusarnaarneqartalermata aamma CD-p oqaluttuassartaa kassettebånditulli ileriaannaavoq. Nunattali katersugaasivia 1990-ikkornisanik tunisereerpoq. Vi har allerede fået rigtig mange henvendelser, ja. Arlalinnit plakatiutilinnit, assiutilinnit, nipilersugaatilinnillu saaffigineqareerpugut. Tunissutaammata oqaluttuarissallugu pingaaruteqarpoq, tassa akeqanngitsumik tunissutaasinnaasuni ujartuivugut. Tassa 1990-ikkunni nipilersornerup silarsuaanik pisunik eqqaamatitserusukkaanni attavigisinnaavaatigut. Namminersorlutik Oqartussani suliffeqarfiutaanni kommuninilu tikisitat nunaqavissullu qanoq agguataarsimappat? Tamanna arlaannaataluunniit akisinnaanngilaa. Tamannaluunniit tunngavigalugu Inatsisartunut ilaasortap Suka Frederiksen Siumumeersoq aalajangiussassatut siunnersuuteqarluni misissueqqusisoq. Maani illoqarfitsinni tikisitat qanoq amerlatiginersut paqumigineqarluni oqaluuserineqartanngilaq. Namminersorlutik Oqartussani tikisitat paarlakaatiinnarneri siusinnerusukkut misissuinikkut paasineqarsimavoq. Tikisitammi piffissap ilaani ukiup affaata missaannaani atorfeqartarsimapput. Naalakkersuisut arlaleriarlutik aperineqarsimapput akiumassanatilli. Taamatut kissaateqarnini patsiseqarpoq paragraf 37 atorlugu apeqquteqarnikuugami Naalakkersuisunut. Paaserusullugu nunaqavissut atorfinni qanoq inissisimanerat takutitsissaannik peqarnersut. Taavalu peqanngippat taama itsimi suliaqarnissamik pilersaaruteqarnersoq paaserusunnikuullugu. Taava akissutigineqarami takutitsissaateqartoqanngitsoq aammalu pilersaaruteqartoqanngitsoq taama itsimi suliaqarnissamik. Taamaattumik aalajangiiffigisassatut siunnersuummik suliaqarpunga isumaqarama pisariaqartoq taama itsimi peqarnissaq. Allaffimmiut kingullikkut tikisitaasalersimanerat Kommuneqarfik Sermersuup tikisitsinissamut akuersissuteqartarnerani takuneqarsinnaavoq. Ilinniagartuut suliffissaaleqisut pisortat qinnuteqartuni tikisitat toqqartaraat ilaanneeriarluta naammattoortarpagut. Taamaattarnera Suka Frederiksenip tupigusuutigaa. Tassa isumaqarpunga ullumikkut ersarittorujussuarmik avataaniit tikisitsisarneq annertusiartortumik ingerlanneqartoq takutitsissaqartoq. Isunatsinnut takusinnaavoq kisitsisinilluunniit takunngikkaluarluta taanna imminut uppernarsarsinnaareerparput. Tassani ilinniarsimanngitsut allaat avataaniit tikisiortorneqartut amerligaluttuinnarput. Aamma una eqqartorneqarneq ajortoq ilinniarluarsimasut avataaniit tikittartut qanoq isikkilersornerat takutissaateqarfiginngilarput. Isumaqarpunga pisariaqartut taakkua pigissallugit alloriarnermut takusinnaasagutta aamma illersuigutta nunaqavissut ilinniarnerat akiligarput. Nunatsinni akileeqataaffigisarput aqqutissiuunnikuusarput. Taakku atorluarneqarnissaat ujartussagutsigit. Inatsisartuni oqallisigineqarmat amerlanerussuteqartunit isumaqatigineqarpoq. Innuttaasut ilaat inuit pisinnaatitaaffiinik suliaqarsinnaasumik peqatigiiffiliorniarlutik suliniaqatigiiffiliorniarlutilluunniit ataatsimiigiaqqusipput. Qangali inuttut pisinnaatitaaffitsinnik tunngasut nunatsinni iluamik suliarineqarsinnaannginneri ippiginikuugigut amigaataammat unnerluffissaqanngilagut aamma oqaatigisariaqarpara Qallunaat Nunaata inatsisaa assigiimmik pineqaqqusisoq antidiskriminationslovimik taaneqartartoq ulluinnarni. Taanna Savalimmiormiunut kalaallinullu atuutinngilaq. Tassa imaappoq inuttut pisinnaatitaaffitsinnut tunngatillugu illersorneqanngilagut inatsimmillu najoqqutassaqanngilagut. Peqatigiiffiliornissamullu pisariaqartitsinermi assersuutissanik arlalinnik peqarpoq. Soorlu inatsisitigut ataataqanngitsut siorna inatsisitaarpugut kisianni inatsit taanna sanngeeqquteqartupilussuuvoq. Taamaattumik tamakkiisumik pisinnaatitaaffitsinni pineqarnissarput ujartorlutigu ilaatigut kattuffimmi imaluunniit illersueqatigiiffimmik pilersitserusuppugut. Allarpassuit taasinnaavakka soorlu ukiuni qanittuni parnaarussat Danmarkimiissinneqartut aamma nunatsinnut inissinneqartalertussaapput. Taakkua aamma pisinnaatitaaffeqarput. Inuppassuit pisinnaatitaaffimminnik misigigaluarlutik pisinnaatitaaffeqarlutik kisianni inatsisitigut atortussanngortinneqannginnera taanna aporfiusaqaaq. Ila 2015-imiippugut iluamik piniarta aqqutissiuullugillu ajortumik pineqarsorisut. Pissutigalugu eqqartuussivimmulluunniit suliassanngortitsisinnaanngilagut inatsimmik tamakkuninnga oqaluttuut soqannginnatta. Joiken hiphopilu ataatsimut Nuummi kulturfestivalertoqarnerani tusarnaarneqarsinnaasut ilagaat. Arnaq saamiusoq inuusuttoq saamisut joikerlunilu hiphopimik nipilersortartoq saamini inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasut pillugit aamma oqaluttuarpoq. Sverigep avannarpasissuaniit Maxi Tamarak aggerpoq saaminiillu kingoqqisuulluni. Joikernermillu ilitsoqqussaqarpoq. I'm Sami from the north part of Sweden. Yeah, and my grandfather Saamiuvunga Sverigillu avannarpasinnerusortaaneerlunga. Aataga joikertartutut Saamit Nunaanni Sápmimi tusaamasaavoq. Taamaammat joikertartut akornanni alliartorsimavunga. Saamit joikertarnerat hiphopilu akulerullugit Maxita erinarsortarpoq. Saamit akornanni ulluinnarni ajornartorsiutaasartut pillugit erinarsortarpoq. Erinarsugaasa ilaanni assersuutitut taaneqarsinnaavoq arnat aappaminnit annersagaasarnerat annersaasullu suneqartannginnerat kamassaatigeqalugu erinarsortarpoq. Joikersinnaaninilu atortutut atorlugu hiphopimik erinarsornermini atortarpaa. We say that when we joik, Joikeraangatta misigissutsivut erinarsuutigisarpagut. Misigissutsit nipinnguartittarpagut nipilersuutinngorlugillusooq. Hiphopimik suliaqaraangama joikerneq uannut pissusissamisuuginnartarpoq. Nipilersornermik suliaqartuaannarpunga joikernerlu nipilersuutima ilagiinnarlugu. Ineriartortinneqarsinnaavoq, allaammi inunnit ineriartortinneqarsimanera sinnerujussuarlugu suliarineqarsinnaalluni. Joikerneq misigissutsinit pilersitaasunit akuttoqatigiissaarinertut ippoq, taamaammat joikerneq dubstepimut hip-hopimulluunniit ilanngutiinnarneqarsinnaasarluni. Erinarsornerinnaananimi nipilersorneruneruvoq. Erinarsortartoq ullut arlalialunnguit maaneereerpoq angerlarsimasutullu misigisimavoq. Saamit kalaallillu assigiissuteqarnerat takusinnaavaa. I immediately felt that this is Inuit assipalugut naapissimavakka, soorluli Sverigep avannaani nunaqarfeerannguami illoqarfeerannguamiluunniit piinnarluni. Avatangiisaat inoosaassiallu assigeeqqaat, aamma isikkutsigut assigiippajaarpugut. The same as well, so. Taamaammallu angerlarsimaannartutut misigisarpunga. Nuuk TV-mit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit, qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.